Ti Farid, d-uɣaleḍ yid-neɣ di ttfaṣil n yisallen ɣef 12 swaswa deg uɣmis wis sin n Radyu n Tizi Uzzu. Ad nuɣal ad ken-id-smektiɣ s sin wuṭṭunen n tilifun n Radyu n Tizi Uzzu, ilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44. Uqbel ahat ad nuɣal ar ccuruṭ i ilaq ad tesɛu l'uḍḥiya, Ccix, ad twalaḍ yella wi ɣ-d-ifkan tlata isteqsiyen, gma-tneɣ i ɣ-d-ifkan tlata isteqsiyen, yenna-d ṣṣawm deg wass n lǧemɛa. Ass-agi n Ɛarafa, twalaḍ d asteqsi akk i yezzin ddurt, ula d tikkelt n iɛeddan. Twalaḍ deg ussan nniḍen neɣ deg ussan n lɛada, ma yuẓum yiwen n lǧemɛa, ilaq ad s-iseddu ssebt neɣ lexmis. I wass-agi n Ɛarafa, ma yuẓam kan yiwen ass-agi kan, lǧemɛa. A Saɛid, tamsalt-agi, yeɛni, d tamsalt yuzlen fell-as, amek i qqaren kigi tura, awal. Afiɣer, axaṭer nekkni dagi d tacerɛit, d'ailleurs, annect-agi ilaq ad nettawi layat u laḥadit i wakken ad fehmen wigad-agi ad yettmeḥsisen. Yella yiwen n lḥadit n ṣṣeḥ i d-iqqaren belli ma yuẓam yiwen lǧumuɛa, ma yuẓam lǧumuɛa, ilaq, wagi d lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ilaq ad s-yernu yiwwas uqbel neɣ yiwwas mbeɛd. Walakin lḥadit-agi qqaren-d lɛulama, ma yella d ass n wass-a n Ṛebbi subḥanu. Tuẓa, yebɣa ad yuẓam, yebɣa ad yuẓam, yewwi-d nniya ad yuẓam. Walakin nnan-d ma yella d ass yesɛan azal, d ass yesɛan ssebba, wagi ad yuẓam ula ma yella weḥd-s. Akka d-iqqar amusnaw ameqqran di Ṣaḥiḥ Lbuxari, win i icerḥen Ṣaḥiḥ Lbuxari, imu qqaren Ibn Ḥajar Lɛesqalani, di lkitab-ines imu qqaren Fatḥ Lbari, Cerḥ Ṣaḥiḥ Lbuxari, iqqar-d akka, ma yella d ass yesɛan, yeɛni, ssebba, am Ɛacura, am Ɛarafa, am ayyam Cewwal, sett ayyam-nni n tuẓam ṣṣabrin, am 13, 14, 15 deg waggur, imu qqaren ayyam lbiḍ, widak-agi irkelli, ad tuẓameḍ deg wass n lǧemɛa weḥd-sen, ǧuzen, ccṛeɛ n Ṛebbi iǧewwez, u Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iǧewwez annect-agi. Ma yella weḥd-s kan ad d-kkseɣ akkagi pendant l'année, ad ruḥeɣ ad uẓameɣ lǧemɛa, wagi ala. Wagi yella cwiya n nnahy, ma tebɣa ad txedmeḍ akkenni, dagi ad tuẓameḍ yiwwas uqbel neɣ yiwwas mbeɛd. Mais ma yella yeɣli-d Ɛacura, neɣ Ɛarafa, neɣ Cewwal, neɣ ayyam lbiḍ, 13, 14, 15, deg wussan, yeɛni, n waggur, yeɛni, n lhijri, ad tuẓameḍ amek twalfeḍ tuẓameḍ-ten, u nniya a lɛulama, nniya n Ɛacura. Ass-agi nekkni mi nuẓam, nuẓam Ɛarafa. Ur nwala ara melmi i d-yeɣli, nuẓam Ɛarafa. فالنية، إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. Akka a Saɛid, iǧuz ɣef useqsi n wagi, ulac akk fell-as. Tanemmirt, Ccix, ncallah kan ad iqbel Ṛebbi. Amin. Ad neṭṭef asteqsi nniḍen. Alo? Alo, axir fell-awen. Axir lɛafya, slama. Semḥ-iyi, bɣiɣ ad seqsiɣ Ccix akken sɛiɣ sin isteqsiyen. Anɛam. Asteqsi amezwaru, dagi mi d-ddiɣ akka tislit ar taddart-agi uɣur d-ddiɣ, meɛrufit ur zellun ara, ur xeddmen ara l'uḍḥiya deg wass n lɛid. Xas akken llan wigad yestufan, sɛan idrimen, mi ttmuquyen lǧiran, par exemple, akini nekk ur zelluɣ ara, xaṭer flan ur yezli ara, xas akken yesɛa akteṛ, et ainsi de suite. Est-ce que iǧuz wayagi, xas akken i nebɣa nekni ad nezlu, mais nebɣa ad nezlu, mi qqar-d urgaz-iw amek akken i wiyaḍ ur zlan ara, amek ad nezlu nekni taddart akk ur tzellu ara. Yerbeḥ, d acu asteqsi wis sin? Asteqsi wis sin, bon, sɛiɣ aṭas les problèmes s temɣart-iw. Tirmut ur txeddem akken aṭas n lmacakil et tout. Yiwet, ṣafi, da nebɣa ad nfekkent lmacakil-nni. Yenna-yas urgaz-iw, neɣ i urgaz-iw, ini-as ma ad teqbel ad s-demandiɣ ssmaḥ, akken ad kfunt temsal-agi, ad kfunt lmacakil-agi. Mi iruḥ yenna-yas, atan ad d-tas ad wen-teḍleb ssmaḥ, akken ad kksent akk les problèmes-agi, umbeɛd ini-as tbab-d fell-i lɛar. Xas akken i medden akk cehden-d belli s lɛiffa-inu, cehden-d belli déjà nekkini mutaḥaǧiba, muṭabbiqa li ddin, cehden-d akk s wayagi, mais ccɣel, xas akken i bɣiɣ di lɛib, qqareɣ-as i mmi-s, ruḥ ad truḥeḍ d imawlan-ik, argaz-iw seg wass-nni yejbed iman-is. Si tikkelt-nni yejbed iman-is, xas akken i qqareɣ-as ruḥ ad truḥeḍ ɣur-sen, yegguma. Nekkini ttewḥaceɣ ad ruḥeɣ ɣef wayagi, puisque tger-d fell-i lɛar déjà, ṣṣeḥ kan ugadeɣ mliḥ. D wayi dagi kan d isteqsiyen i sɛiɣ. Tanemmirt, weltma, yerbeḥ. Tura ad kem-id-iǧaweb Ccix f sin isteqsiyen-agi-inem. Ad nuɣal gma-tneɣ-nni ɣ-d-isawlen zgelli, neɣ yenna-d, yemmeslay-d ɣef lawliya ṣṣalḥin-agi, neɣ lwali ṣṣaleḥ. Yenna-yak ma deɛɛun akkenni di lǧameɛ, yenna-yak deɛɛun ssaddat akk d lawliya. Yenna-yak ma yeǧǧuz neɣ ala. Tura, dduɛa, yak a Saɛid, ma nedɛu, ad nedɛu daymen Ṛebbi subḥanu. Ṛebbi yefka-yaneɣ-d. Wakagi Leqbayel si zik, yeɛni, tagi, yeɛni, d lɛada-nneɣ, a Ṛebbi, ula d amɣar, d tamɣart, ẓran belli d Ṛebbi sebḥanu i d-yestajben, d Ṛebbi i d-yettawin lxir, Ṛebbi i d-yettrezzaqen, Ṛebbi i d-yettaken dderya. Wagi ccerṭ di dduɛa, i wakken dduɛa-nneɣ ad yili mustajab, labudda an nadɛu Allah ɛazza wa jal. Ṛebbi yeqqar-d, yeɛni, udɛuh, udɛuh, yeɛni, dɛum Ṛebbi sebḥanu, udɛuni astajib lakum. Ṛebbi yeqqar-d, dɛu-yi-t, nekkini i d-istajben, d nekkini a wen-d-ifken, d nekkini, فهو الرزاق، فهو المحيي، وهو المميت، وهو, netta i d-yettaken ccifa, فإذا مرضت فهو يشفين. Amek i d-yusa di Sidna Ibrahim Lxalil, yenna-ak d nekkini, yeɛni, i d kulci. Tella d lɛadat tga dagi, xaṭer tamusni txuṣ, akka neẓra nekkni, txuṣ tmusni ar imɣaren, ar temɣarin, ur ɣran ara medden, ur ilaq ad nettu annect-a, ur ɣran ara. Nekkni tura kan ad ten-nḥemmel acu i neɣra nekkni mačči kif kif. Tura, lḥemdullah, ccreɛ-agi atan yesɛa lǧamiɛat, yesɛa des magistères, des doctorats, ɣran tacerɛit, ɣran tiktabin, ɣran akk i yuran imezwura, ɣran tizmamin timezwura, tiqdimin, tineggura. U tura d lɛada, rennun-d merra merra, ad rennun lawliya, rennun-d akka. I d-bedren. Ddren-d axaṭer d lɛibad yelhan, d lɛibad yelhan, akka, ssaramen s yes-sen, ma tent-id-tadreḍ, wala rubbama sinin d lḥaǧa yelhan, duder-iten-id. Addader-agi, maɛlic, yeɛni, ad d-ndadder, ad d-nini lawliya-agi, d lɛibad yelhan, lɛibad, yeɛni, sɛan azal-nsen di tmetti, medden, sont, amek i qqaren, wwḍen rubbama anda llan kra, akka, ur ssinen ara tamusni, uɣal rubbama ḍelben sɣur-sen mubacaratan, yawazen d-yefk. Walakin wagi, mačči akka, yeɛni, ur yelli ara akka di ccreɛ, ilaq ad nḍelb, amek i d-nniɣ, ad nsuter s Ṛebbi sebḥanu, ma d lɛada-agi, ad tebdu ad tettruḥu avec le temps, avec l'explication, doucement, s leɛqel, yiwet yiwet, en discutant, parce que llan kra tid-inin di lisan, netta la yeɛtaqid deg wul. Deg wul-is, wala rubbama yufa-t-id akken d lɛada. Tagallit, llan wid tagallit, akka, yelḥa f yiles. Mi kan ad tebduḍ thedreḍ yid-s, aṭas kud hedren, kina saɛd akken nhedder, kini d Ṛebbi i yettenfaɛen, d Ṛebbi d lɛada. Ncallah, avec le temps, s tmusni, s leɛqel, d asefhem, ur d-neqqar ara yiwen yeɣleḍ, yewwi-d ṣṣwab, wagi abadan, abadan, wagi d'ailleurs, wagi yeɛni l'objectif d iswi n tcerɛit-agi, n l'émission-agi, ad d-nwehhi, ad d-nwelleh, ad d-nerr, yeɛni, leɣlaḍ aw mkan-is, asuter ilaq ad yili s Ṛebbi sebḥanu. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yesselmad yiwen d aqcic, yella d ilemẓi, isem-is Ɛebdellah ben Ɛebbas, yenna-as: "Ya ɣulam", dɣa yendeh-d akkagi yesɛa 10 snin, yenna-as: "إني أعلمك كلمات", ad k-sselmdeɣ kra n lemɛun, yenna-as: "احفظ الله يحفظك." Ma tḥebɛeḍ ad tḥerzeḍ iman-ik, ḥrez tilisa n Ṛebbi sebḥanu. "احفظ الله يحفظك." Yenna-as: "يا غلام، إذا سألت فاسأل الله." Ma tessutreḍ, suter s Ṛebbi. Yenna-as: "فإذا استعنت", tebɣiḍ lmaɛuna, "فاستعن بالله." As-isselmad, twalaḍ amek? Anda tella tmusni, "فاستعن بالله." Bad yenna-as: "يا غلام", yenna-as: "اعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء كتبه الله لك." Yenna-as: "Ukan lumma yakk bɣan ad k-nefɛen, ulac acu k-nefɛen alamma Ṛebbi yekteb-ak. واعلم أن الأمة لو, يعني، اجتمعت على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء كتبه الله لك." Yenna-as: "إن الأقلام قد رفعت وجفت الصحف." Kullec yettwakteb. As-isselmad meqqar liman iṣfan, as-isselmad lɛaqida iṣḥan, iṣfan. Tagi nekkni akka, wagi d ddeṛ-nneɣ d iswi, ncallah, walakin yiwen ilaq ad t-nḥaseb akka ɣef ayen ad d-yini iles-is, d Ṛebbi i yettḥasaben. Ad neṭṭef asteqsi nniḍen, asiwel nniḍen. Alo? Alo, axir a ccix. Axir lɛafiya, xir. Ça va, ṣaḥa lɛid-nwen. Ɛziz mubarak, ncallah, wen-ibarek Ṛebbi, ncallah. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ. Naɛam. Sɛiɣ ussan n ddin n Remḍan ur ɛad i ten-rriɣ, bɣiɣ ad ten-rreɣ bla ssḥur, est-ce que yeǧuz, neɣ ma sseḥreɣ, ad d-kkreɣ ad sseḥreɣ. Naɛam. Xaṭer, parce que ttaḍneɣ, nekkini ma sseḥreɣ, ttaḍneɣ u... Naɛam. Nefhem asteqsi, nefhem asteqsi. U bɣiɣ ad d-rnuɣ asteqsi nniḍen. Naɛam. Lfeḍra-nni n lɛid-nni, weltma, nefka-yas 50000 lfeḍra. D tigellilt, akkagi txuṣ, nefka-yas. U mbeɛd nekkini ttalaseɣ-as 50000, truḥ-d mbeɛd tsubb-d, tewwi d widak i d-tewwi d-terra, bɣiɣ ad d-seqsiɣ, est-ce que ǧuzent neɣ ur ǧuzent ara? D ayagi d iseqsiyen sɛiɣ. Tanemmirt, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, tura ad tesleḍ i leǧwab. Gma-tneɣ yefka-aɣ-d asteqsi wis tlata. Ɣef ccafeɛ akked lwitr, ini-ak ttẓallant-t. Tura, laṣel n ccfeɛ akked lwitr-agi, si ṣalawat ferdiyya, mačči ṣalawat jamaɛiyya. Laṣel-nsent, tiẓulla, ccfeɛ weḥd-k, lwitr weḥd-k. Fiɣer xaṭer ad txetmeḍ am lwitr, acu lmeɛna-ines? Ad txetmeḍ taẓallit-inek n wass, ad txetmeḍ, ad tesɣelqeḍ. Ɣef wagi i s-yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم: اجعلوا آخر صلاتكم الوتر. Ini-as, arrem taẓallit-nwen taneggarut irkulli d lwitr. Tagi, ssunna ad tiẓall yiwen weḥd-s, u bal akter min dalik, ssunna ad tiẓall yiwen deg uxxam, ma yezmer. Iwakken, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: لا تجعلوا بيوتكم قبورا. Ilaq ixxamen-nwen merra merra ad teẓẓallem daxel, k-id-iwali mmi-k, k-id-iwali yelli-k, k-id-iwali tmeṭṭut-ik, baba-k, yemma-k, ma ur ttẓallan ara. Akka, mačči di lǧameɛ kan, yelha ad yili. Ɣef wannect-agi, wagi d ssunna. Yiwen yebɣan ad yexdem ssunna, d wagi, ad tiẓẓal weḥd-s deg uxxam. Ma yella ẓallet di lǧameɛ neɣ di lmuṣalla weḥd-s, atan maɛlic, yeɛni, teǧuz. Ma ẓallet ǧamaɛatan, ncallah Rebbi yetqebbelha, akkagi, ama tarawiḥ, tarawiḥ, ttẓallant, yeɛni, amek i neẓra, ccafeɛ u lwitr ttkemmilent akkenni, i wakken ad awin laǧer n lǧamaɛa. Tagi meqqaren aǧer n lǧamaɛa. Tkeččem, yeɛni, di qiyam lleyl, ncallah Rebbi yetqebbelha. Walakin laṣel-ines, ssunna-ines, هو أن تصلى على انفراد, yeɛni, kul yiwen tiẓẓal weḥd-s. Weltma-tneɣ diɣen, ak tefka-d asteqsi, tenna-yak anda akka i zewǧeɣ, tenna-yak ufiɣ taddart-agi ur zellun ara. Tenna-yak xas sɛan ttawilat, xas sɛan idrimen, xas sɛan kullec, wɛan yeɛni axerfi-agi ad t-id-aɣen ad t-zlun, tenna-yak ur zellun ara. Acuɣer? Mec akken ad s-tini i wergaz-is ad nezlu, ad s-id-yini amek lǧiran-nneɣ sɛan xir-nneɣ, wɛan xir-nneɣ, ur zellin ara, nekkni ad nezlu. I tazwara, ad s-nini am ibarek Rebbi, ncallah, di zzwaǧ-agi, xaṭer tenna d tislit, yeɛni, tajdiṭ mi k-tezweǧ, ncallah, ad s-ibarek Rebbi, ncallah, di zzwaǧ, u ad yejmeɛ gar-asen, ncallah, s lxir, ncallah, u ad d-inzel Rebbi lbaraka deg uxxam-agi ajdid. L'uḍḥiyya, atan nezwar-d fell-as. Nekkni ur nettwali ara wagi yezla, wagi ur yezla ara, xaṭer nekkni l'uḍḥiyya nenna-d d lɛibada, mačči d zzux, mačči d zzux. Au contraire, nenna-d ad nɛawen imeɣban. Ma yella sin, tlata, ɛawnen tlata, rebɛa, xemsa. Akkagi sin ar iseggasen tlata, ad uɣalen xemsa, xemsa ad ɛawnen waḥed 10, a xuya Saɛid. Ad yuɣal, yeɛni, aksum-agi, medden ur isetten ara aksum, ad uɣalen ad ččen. Ad ččen, axaṭer-nni atan yezla winna i yesɛan. Akkagi ilaq ad nwali tamsalt. Akkagi, wagi xaṭer, ça fait partie même, amek i qqaren akkagi, am tmecreḍt i nella nxeddem Leqbayel, tamecreḍt wagi lmeɛna-ines, i wakken ad ččen akk aksum. L'uḍḥiyya, akka lmeɛna-ines, mačči kan ad ččeɣ weḥd-i, l'uḍḥiyya-agi. Bal, nenna-d, ad nečč, u ad nṣeddeq, u ad nejmeɛ. Akka, wagi lmeɛna-ines, wagi ilaq ad iwali, yeɛni, lǧar, au contraire, lǧar-agi, ma ur yezli ara, ad as-fkeɣ. Azekka yezmer ad k-yini, atan wagi yezla, nekk ur zliɣ. La, au contraire, ad s-yini wagi, lḥemdullah, yefka-yi-d. Azekka ad yefk i winna wis nniḍen, azla azekka, tagi d ssunna, ur ilaq ara ad truḥ, sunnat l'uḍḥiyya, sunnat ccaɛira. Ccaɛira, lmeɛna-ines d lḥaǧa iḥemmel Rebbi subḥanu, nezwar-d awal fell-as. Wagi d lfida, wagi d ccukr n Rebbi subḥanu, nesɛa tazmert ad tt-nexdem. Ma yella ur yesɛi ara yiwen, ur tt-ixeddem ara. Umeɛna tura imusnawen feṣṣlen tamsalt-agi. Nnan-d ma yella atan yesɛa ur yezli ara, ur yesɛi ara ddnub, ncallah, d ssunna lmu'akkada, rubbama d llawm i yesɛa, llawm meɛna-s ad t-ilum Rebbi subḥanu, sini kan lmefruḍ ad tcekkreḍ, acu-t wagi, d lḥaǧa symbolique, mačči ḥaǧa, yeɛni, ikelfen aṭas. Ad yesɛu llawm yawm lqiyama, nekkni mada bina au contraire, mačči d llawm ay yesɛu yiwen, d lferḥ ay yefreḥ Rebbi s yes-k, d Sidna Ibrahim i d-ḥyiḍ, d ssunna-ines. Ɣef annect-agi, ncallah, ma yella ur tt-ixdim ara yiwen, ur yesɛi ara ddnub, ma yeḥya-tt-id atan yefhem acu-t ddin-agi-nneɣ, ncallah, u acu-t ddin n lanbiya, u acu-t, yeɛni, lqima i yesɛa Sidna Ibrahim Lxalil u Sidna Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ma yella yiwen yezla ara, atan yezla fell-as Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yella yezlu sin, yeqqar-as: "Hada li ummati", i win ur yezlan ara yakk. Ncallah ad ttekkin akk yinselmen. Ncallah. Weltma-tneɣ diɣen, ak tenna-d sɛiɣ kra iɣeblan, neɣ tesɛa kra lmacakil, nettat akked temɣart-is. Tenna-d, ceggɛeɣ-as argaz-iw, nniɣ-as, lukan ahat ad ruḥeɣ tikkelt-agi, ad s-ḍelbeɣ ssmaḥ, ma d agella ad frun iɣeblan-agi. Tenna-d lameɛna tamɣart-agi-ines tcemmet-itt yiwet tikkelt, tenna-yak tesbab-d fell-i lḥaǧa ur nelli ara. D acu yeɛni twalaḍ? Tura, nenna-d yiwen useqsi am wagi. Yak akka, a xuya Saɛid, nenna-d belli ṣilat ṛṛaḥim-agi ilaq ad tegzem. Nekkni ssmaḥ, yiwen ilaq ad iṭalab ssmaḥ. Ama netta i iḍelmen, ama mačči netta i iḍelmen. Ḍleb ssmaḥ, ulac walu fell-as. Ssmaḥ yelha. Ssmaḥ yelha. Tura kan d lebɣi daymen d winna iḍelmen, ay ruḥen ad iḍleb ssmaḥ. Akkagi i tella tneṣlit, akkagi yella lɛurf, akkagi yella ccṛaɛit. Ilaq win qqaren-ak iɣelḍen, ay anaḍer. D netta iruḥen ad d-irreẓ. Umeɛna akka, lmuslim karim, lmuslim mutawaḍiɛ, yak akka, yesɛa la modestie, maɛlic, yeɛni s-yini maɛlic, ad rẓa, maɛlic, yeɛni wakken, idan ad truḥ, ad teḍleb ssmaḥ, Ha? Ad teḍleb ssmaḥ, u Ṛebbi subḥanu, amek i d-nezwar awal, d netta d lhadi, ama nettat, Ṛebbi subḥanu, ncallah, ad tt-id-yehdu, ncallah. I wakken, yeɛni, ad d-tuɣal lɛalaqa, xaṭer c'est très important, les relations di twaculin, gar teslit akked temɣart, c'est très important. Ilaq, axaṭer mačči d yiwwas, mačči d yumayen, d tudert, d tudert akkenni dayman, ṣṣbeḥ, tameddit, azekka tesɛiḍ dderya, azekka ad ruḥen ar jidda-s, azekka, yeɛni, ur tezmireḍ ad ten-tmenɛeḍ. Annect-agi ilaq. Ula d argaz-is yeqqu yejbed iman-is, yeɛni, ula qqara. Ula qqara. Yemma-s, surtout yemma-s. Surtout yemma-s, yemma-s neẓra nekkni, u tislit ilaq ad tɛawen argaz-is ɣef yemma-s, ilaq ad tɛawen-it i wakken ad s-tini non, il faut jamais couper la relation gar tayemmat akked dderya-ines. Tagi i d tasa, tfehmeḍ, ula ma teɣleḍ tayemmat, maɛlic, yiwen ad isaɛef, ad isaɛef, i wakken d-tuɣal lɛalaqa, au contraire, ilaq tameṭṭut-agi ad tɛawen, tislit-agi ad tɛawen argaz-is, i wakken jamais ad tegzem, gezmen iẓuran, gezmen idammen gar tayemmat akked mmi-s. Ula qqara, ula qqara. D aɛawen ilaq ad tɛawneḍ, u Ṛebbi subḥanu, d netta ay yefken lajer i tislit-agi, ncallah. Ncallah. Weltma-tneɣ taneggarut i ɣ-d-isawlen, tenna-k Remḍan-nni iɛeddan ahat tečča kra n wussan, tebɣa ad tenter mebla ṣṣḥur. Yeɛni ad tuẓum mebla ṣṣḥur. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi, yeɛni d-ihḍer, idader-d ṣṣḥur-agi, yenna-d: "تسحروا فإن في السحور بركة." Yenna-d Ṛebbi, yeɛni, yettak lbaraka win iseḥḥren, d ssunna n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, win yuẓamen ad iseḥḥer. Ṣṣḥur-agi, ula ma teččeḍ kan cwiya kan, ɛeqqa ttmer, yuɛtabar saḥur. Ad d-smektiɣ, tenna-d, yettḍurru-yi. Yettḍurru-yi, ad d-awḍeɣ awal cni. Daymen nekkni, daymen, a xuya Saɛid, ad nettak les règles générales. Ccariɛa daymen tesɛa les règles générales. Une fois nefka-d lqawaɛid lɛamma, mbeɛd nettruḥu ɣer listitna. Akka i yella, akka d afeṣṣel. Ɣef annect-agi, ṣṣaḥur yesɛa lbaraka-ines, win ay iseḥḥren yesɛa lajer en plus ɣef win ur iseḥḥren ara. Ṛebbi yettak lqewwa i win ay yuẓamen pendant la journée d wass. Ṛebbi, yeɛni, ad ibarek di Remḍan-nni neɣ di tuẓumin-ines. Walakin win ur iseḥḥren ara, Remḍan-ines, neɣ ṣṣḥur, neɣ tuẓumin-ines, iṣḥa, iṣḥa, ǧaiz, ma yella yeṭṭurus, atan, maɛlic, ad t-yeǧǧ, ad t-yeǧǧ, wagi atan iban, iban ad t-yeǧǧ, ur yesɛa walu fell-as, ncallah. Wa tuẓumin, iṣḥa, ṣaḥiḥ, yeɛni, ulac fell-as, yeɛni. Ncallah, testeqsa-d diɣen akit asteqsi nniḍen ɣef lfeḍra, tenna-k ahat di lɛid tamecṭuḥt, fkan-as i weltma-s 500 idinaren neɣ 50000. Si sin akin weltma-s-nni tuɣ lḥal tettayas-as-t, tettayas-as-t weltma-s-agi d-isawlen dɣa tura, terra-yas-t-id, tenna-k ma yeǧǧuz ad teṭṭef neɣ ala. Tura ukan d lebɣi madam ur tesɛi ara. Lmefruḍ s-ini semḥeɣ-am-tt. Lmefruḍ. Fiɣ ur tesɛi ara dinna. Déjà tefka-yas zakat lfiṭra. Tefka-yas lfeṭra i nettat. Idan kan lmefruḍ, yeɛni, normalement, wa s-ini la, semḥeɣ-am-tt, ayen yettalaseɣ. Tura ma yella teḥwaǧ-it ula d tagi, mačči ur tesɛi ara aṭas, xaṭer lfeṭra yettak-itt ama ameɣbun, ama win yesɛan, amek i neẓra nekkni. Ma yella tettalas-as u tefka-yas-tent-id, maɛlic, yeɛni, d ayla-s, d ayla-s, d ayla-s, d lḥeqq-is, ad ten-tessexdem, iǧuz, ulac walu fell-as. D ayla-s, elle a récupéré lḥeqq-is. Ma tesɛedda-yas daɣen akit taswiɛt s yir d tiyaḍ xas. Nna, akka i ilaq, yeɛni, nna ṣṣeḥ, xuṣuṣ ma yella yiwen, yeɛni, ixuṣ, yeɛni, amek i qqaren akka i tura. Ad naweḍ ar usteqsi, ahat mačči d aneggaru, ɣef ccuruṭ l-uḍḥiya. Ccuruṭ l-uḍḥiya, nezwar d zgelin awal, a xuya Saɛid, nenna-d tamezwarut, ilaq ad yili d lɛebd, yeɛni, ay iḍeḥḥin s yiwen aṣnaf, leṣnaf, yiwen seg tlata, nenna-d imma d libil, umi qqaren ileɣman, neɣ d lbaqar, umi neqqar, yeɛni, lmal ameqqran, ama d agenduz, neɣ d azger, neɣ d tafunast, yeɛni, tlata-agi, yeɛni, yettilin en général, neɣ d lɣanam, umi neqqar lmal amecṭuḥ, ama d ixef, d axerfi, ama d taɣaṭ, ama d aqelwac, yeɛni, wagi d amezwaru. Wis sin, ilaq ad yili yesɛa umi neqqar, yeɛni, yewweḍ sin. C'est très important, ilaq ad yili, ama lɣanam, ilaq ad yili yesɛa aseggas. Axerfi, 12 waggur. Axerfi, ilaq ad yili yewweḍ 12 wagguren. Kra n imusnawen ṣubben-d kra n wagguren, walakin l'aɣlabiya nnan-d ilaq ad yili yewweḍ aseggas. Wagi aseggas n lhijri. Lhijri, yeɛni lqamari. Ɣef wagi ma yella ḥseb leḥsab n, yeɛni, ccemsi, ixuṣṣen 10 ayyam, normal, axaṭer llan une différence de 10 jours gar lqamari u ccemsi. Walakin llan kra n imusnawen i d-yennan maɛlic ma iṣubb, surtout di lɣanam-agi. Ma yella d izgaren neɣ d iɛejmi, ilaq ad yili d thani, yeɛni, ula Leqbayel qqaren-as atni. Atni, lmeɛna-ines, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: الثني، يعني ما بلغ سنتين. Di lbaqar, ilaq ad yili yewweḍ 2 iseggasen. Ilaq ad yaweḍ ad yili 2 iseggasen. Ma di leɣman, yeɛni, ur nesɛi ara, ilaq ad ilin 5 iseggasen. Yeɛni, ugad-agi d lḥaǧa yellan ara. Ilaq ccerṭ wis sin, ilaq ad iwali yiwen l'âge. C'est très important. Ur ilaq ad iḍeḥḥi, ad k-yini wagi d aksum, la. Wama d tameɣra i yesɛa, winna maɛlic, d aksum. Walakin l'uḍḥiya, ilaq ad tili tesɛa ccerṭ-agi wis sin. Ccerṭ wis tlata, ur ilaq ara ad yili l'uḍḥiya tesɛa lɛib. Lɛib, lɛuyub, mu neqqar, yeɛni di kra akkagi n leɛyubat ay yilin di lǧetta-ines. Ad yili ṣṣeḥḥa. Ilaq ad yili ṣṣeḥḥa. U yella yiwen lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: أربع، أربع لا تجوز فيه الأضاحي. Rebɛa lumuṛ ur ǧuzen ara l'aḍaḥi. Yeqqar-d: العوراء البين عورها. Tin, yeɛni, d taderɣalt. Taderɣalt, neɣ tin, yeɛni, truḥ-as yiwet tiṭ. I sin, kif kif. Ma yella tiṭ truḥ complètement, wagi ur iǧuz ara i wakken ad iḍeḥḥi yiwen s-yes. Kadalik yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: والمريضة البين مرضها. Tin ihelken mliḥ, tesɛa lehlak, lǧerb-agi, neɣ lḥebb, neɣ kada, tesɛa lehlak. Iban-d lehlak-is, iban-d, tagi ur teǧuz ara. والعرجاء, tin yeɛni yesɛan aqejjir meqqer ɣef wayeḍ. Yeɛni mačči d asquder. D asquder d winna. Yeɛni ma d lehlak kan, mačči d yiwen i imeqqer. La, lmuhim kul neqqar ma yella lehlak atan iban. Ma yella yeɛni nwala yiwen, yeɛni aḍar yeɣleb wayeḍ, wayeḍ meqqer, wayeḍ mecṭuḥ kada, yeɛni mi tleḥḥu, yeɛni tesseɛwaj akka iman-is, wagi ur iǧuz ara, qqaren-as العرجاء. Di lluɣa lɛarabiya qqaren-as العرجاء البين عرجها، والكسير التي لا تنقي, wagi qqaren tin yesɛan lmux, والكسير tin yesɛan lmux, neɣ tin iḍeɛfen mliḥ, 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 ur tezmir ara, ur tesɛi ara lmux deg, yeɛni di lɛaḍam-ines, yeɛni deg iɣessan-ines, ur tesɛi ara, ur tezmir ad tbedd, ur tezmir ad tbedd. Ur tesɛi ara dif, ur tesɛi ara dif, kan teqqan kra, xaṭer ur teqwa ara, ur tezmir ara. Tagi qqaren-d lɛulama akkagi semman: والكسير التي لا تنقي فإني. Tigi dagi rebɛa-yagi, ddin-nneɣ iqqar-d ilaq ara yiwen ad iḍeḥḥi s-yes-sent. Tigi dagi, yeɛni, i d ccuruṭ, yeɛni, l'asasiya, yiwen ilaq ad t-yissin quand même, uqbel ad iḍeḥḥi, wakken ad yili l'uḍḥiya-ines. U lɛulama qqaren-d, والأفضل ad yextir yiwet yelhan, xas yefka cwiya idrimen, maɛlic, en plus, إلى غير ذلك. U, anɛam, kemmel, yella kif bɣiḍ ad d-ternuḍ. Ruḥ ad d-iniɣ tani, llan wigad, yeɛni, yella yiwen n lxilaf akkagi, aṭas-agi heddren fell-as, walakin aṭas n lɛulama ǧewzen, wa huwa yiwen, yeɛni, ma ad d-yaɣ axerfi, iruḥ iwzen-it mubacaratan, iwzen-it akken yuɣ-it s lmizan, wa lmeɛna-ines iruḥ iwzen-it, iwzen-it akkenni d lḥay i yella, d lḥay, iwzen-it, mbeɛd yuɣ-it s lkilu. Aṭas, yeɛni, imusnawen ǧewzen annect-agi, i wakken ur yettili ara yiwen di lḥaraǧ, ur nettarra ara medden di lḥaraǧ. Aṭas n lɛulama weznen, wala même lfatawa akkagi i yellan di Sɛudiya, aṭas imusnawen ǧewzen annect-agi, nnan-d lbayɛ d lbayɛ, d rriḍa, illa rriḍa gar-asen. Amma qaḍiyat lǧuzaf u lɣarar u kada, d tamsalt, yeɛni, llan deg-s lxilaf lfuqaha. Nekni ur nettḍeyyiq ara ɣef imdanen anda llant lfatawat, yeɛni, i iǧewzen annect-agi. I lukan win ay yezdun, twalaḍ, d ssunna, d ssunna mu'akkada, timezla-agi n ikerri, neɣ n uzger, neɣ n ulɣem, win akken ara yezlun, est-ce que ilaq ad yili yettẓalla? Tura, wagi d l'adab, lmuhim ad yili d ineslem, wagi d l'asas, ad yili d ineslem, ad yili d yiwen yumnen, yumnen s ccɛair-agi d-nenna, yumnen s ddin-nneɣ, kada, d ineslem, d wagi d ccerṭ l'asasi. Bla ma nekcem tura est-ce que yettẓalla, ur yettẓalla ara, kada, timsalin-agi n lxilaf tani, d lxilaf n lɛulama, walakin lsas ttafqen fell-as, ilaq ad yili d ineslem a Saɛid, ilaq ad yili yumen s ssunna-agi, kada, kada, win ad aferreṭ, ur yenkir ara, yeɛni, amek i qqaren akkagi, معلوم بالدين من الضرورة, ur yenkir ara lḥaǧa, yeɛni, yellan di ddin-nneɣ, wagi, yeɛni, ncallah, l'uḍḥiya-ines ǧaiza. Ama ibucrin-agi irkelli a Saɛid, yak ttẓallan? Est-ce que ttẓallan a Saɛid? Mačči yakk. Mačči yakk. Idan llan wigad yettaɣ-d ɣur-sen aksum, ntett-it, yak akka. Idan d leḥlal. Leḥlal. Idan d leḥlal, ih, malam l'uḍḥiya kif kif. Akka. U yella, yelha tani, yiwen ma yezlu, tiwta lqebla, amek i neẓra, ilaq ad irḥu mliḥ, mliḥ lmusnin, si wakken ur yettsufri ara, amek i qqaren lbahima, ilaq ad yezlu, ad t-yeǧǧ, ad t-yawi weḥd-s akka, ur ilaq ad ten-id-yawi d tama-s ad t-walin, amek i s-yenna. Ilaq ad wali Axaṭer ma iwala, yenna-ak atan tenɣiḍ sin iberdan. Ilaq ad nawi irkelli l'adabat-agi irkelli, i wakken Rebbi, ncallah, ad yili d l'uḍḥiya, yeɛni lmeqbula, ncallah, ad d-yawi, ncallah, axaṭer nenna-d nezwar-d awal, d lxir, ncallah, i tmurt, u ncallah d lbaraka, u ncallah d lɛid tamerbuḥt, ncallah, i irkelli inselmen, i s lxuṣuṣ wigad-agi akk i ibedden ɣef ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ncallah. Tanemmirt-inek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Burbiya.